Ini apa? Penyu. Ini? Gurita. Gimana jalannya gimana? Kalau gini kata gini. Ini apa lagi? Nah, ini apa ini? Ini mata, itu mah gak bisa hidup guys. Ini guys, ini. Udang. Ya itu namanya udang. Itu namanya udang guys. Iya. Itu? Ini mah gak tahu. Gak tahu. Dugong. Tapi gini. Ini mah gak tahu ya. Penyu. Kalau lagi udah simpan nih. Iya. Ini. Satu lagi. Jadi. Ada berapa? Kalau udah simpan di sini. Wah, ada 5. Apa? Penyu. Iya, penyu. Penyunya ada 3. Tapi ini ekornya masih di sini.